Duq tanqma, aqma aqda deuq yawqha nav lawr. Ngar naeq Varsin lawr. Iqnan yawmuiq yawjaq bijaq lar jeq nawmaf-anr ghawqmya jeq aernaeq javle nga lawr. Marlawvni gardanr tsoeq-ir-eu lawr. Zaq nargawr maqbi javni lawr. Tov hawni, khoer maqaer minav nae ngar nawmaf sheuq nae arba pu le ur taef-a lawr. Gar ardov nuima yawmuiq tiq ghaq jawr-eu gar aqdui ghaq haw-eu lavsav-eu lawr. Teugar jawr mae lawr. Ba janr nga lawr, aqjeq janr janr nga lawr, ardov tiv lawr. Heughaq mae-awr lawr, arsaq arsaq maf geuflaf nga, arsaq arsaq maf yawnymr nymr laer kur nar-awq ni, awqsawq mawr laer kur nga lawr, aqdui ghaq pu lafkhoer jawr-eu lawr. Tov-aer ardov tiv aqjeq janr janr jawrle nawr hawngae nuima maqsar paq-aer ghae nga lawr. Ngamaf pu-anr nargawr tmq nar nga le, murhur nargawr-aer tmq nar-eu tsawrhaq yamq myaq-eu laer ngar, ngaq-anr noeqshaq-eu laer mir-a nymr. Tiqnan tiqnan-aer murhur nargawr nar-eu teu tsawrhaq yamq myaqlar duidui nga. Nargawr teu hmq-aq, nyawqler ghae yawr awq nga. Uqcoeq coeq taf-eu hawr nae maqngeur nar, harceuq ceuq-eu taef khawf nyawqler mirnae-euq noeqshaq-eu laer mir-a ngaq-anr. Ghoer, aqma-anr nawr yaq ciq nae aqgaf ir laer ghae le. Ngar yaq heudeuq sheuq-awr pu-anr maqbi jawr ni irdov ma. Aqjeq mirnae aernar, yawqpu yawq-anr jawr-eu deuq mawrhur narnar-aer shir-eu yawmyaq ghaq mae. Khoermirnae ngaq-anr guvlar nya. Yaw-aer ghae nga. Aer, taqtaeq-awr siq. Aqma-awr, teu-aq naef guv deuq maqngeur paq ler. Teu zaq teu ghae taq marhur laer aer-eu maqngeur-a laq. Teu pyaqnuv jir myanrlar-eu maqngeur-a laq. Ngeurmae, jawrsar maqdov myanrlar mae. Mawrhur heu aqjeq-a. Marhur nargawr laer aer-eu teu hmq-aq, nyawqler jir yaw-awq nga lawr. Uqcoeq coeq-awq nyawqler, arceuq ceuq-eu nae tiq ghaq jawr dawqpae tiq ghaq ceuq-eu nae ceuq-awq nyawqler. Shaqpawf-anr nyawq-ir nga lawr, nyawq-ir nar-awq ni. Nar zaq teu-aq nyawq-ir nar yawlanr lanr nar teu yawjeq jir jeq nga lawr, hawq maqdzaq maqmir lawr. Uqcoeq coeq jir ni bala arsiq nae tsoeq nga, shiq dovle dovle-aer tiq ghaq nav nav kawqlanr-eu gar jir ni heudeuq nuipyav nuiv-awq muir-awq huiqlar nar, mqmav ghawq huiqlar nga siq. Tiq ghaq nav nav hawq narni ghae nar, heu lavsav-ir maqdan nar lawr, shir-awq shir nya nga lawr. Zaq teugar ngar dzaeq hawq narni yanrkhaeq khav paq-aer ghae nga lawr. Nar ngaq-euq zaq mawrhur maqbi navlar ni aqjox-aer yajanr-aq. Yawqha yaq seuq nae Varsin yacawv ir nga lawr ma-or. Har, yawrguv-ir par ghae nya. Varsin laer aer-eu aqgeu jeq-a. Aer, ngar maqlawr nae Varsin. Ngar maqlawr, nawmaf maqbi nar maqbi gawr laer lavsav-eu aqma-awr heu. Heu nargawr hmq maqbi nar laer, maqhur nargawr-eu maqbi nar laer. Teu aqma aqda deuq nawmaf deuq yawqha zaq yawqha sheuq nae oe-aer bi tsawv le nar ghaq-a lawr. Teu nawqha maqbi tsawv le nar-awq ni zaq teu nyawqlar-eu yaw-awq lawr. Nyawqler nar jir ni ghawqmya jeq lawr, shir-awq shir nya lawr. Teumirnae taqngaer-awq de, Varsin tsawv le de. Jav ghaq tsawv teu-aq, yawqha zaq yawqha sheuq nae tsawv le lawr. Nar maqsiq nya nar-awq ni teugar awqsawq mawr lawr, ardov tiv hawq narhaq nya mae lawr. Nar maqngeur nar-awq ni teugar aqnavma-aer hawq ir nae, hoyar hawq ir nae lawr, teugar hawq narhaq-ir nya mae lawr. Ngaq-euq zaq aqjeq mirnae martoeq toeq-aq. Taqnoeq shaq ma de. Yaq Varsin heu mawrhur nargawr-euq Varsin hmq cawv-euq nar, yaq cawv-euq marnar marhaeq-anr, marnar teugar heu martoeq yawnir nir laer byanr-euq ghoflar taq nae jav-eu teu-aq, tiqjeq maqngeur-a. Aqyawf byanr-euq ghoflar nga laer-aq, teu aqyawf yawf paefle nae taqler mae. Teugar teugar noeqshaq har maqya. Aqyawf yawf taqler jeq mae de. Aqjox-aer nya ma-or. Nymrpov-aq Varsin teu mq javlar-euq mirnae, yawqha yaq ciqciq-aer yawqgar yawq caev caev mqpar yaer saq nga. Yawqghaq nav yawqha cawq deuq-anr hawr nae yawqha pu jawr-eu yaq yawshuif baw-euq deuq-anr ghawqni-aq, yawqghaq nav-anr cavgaq naeq nae Varsin cawvler ma. Navma lafkhoer yawqghaq nav nuima yawsar sar yajawr ghaq duq. Jawq de, yawqghaq nav cawvler ma ma-or, yawqghaq nav khawr seuq nae jawq. Aerlawq, maqhu nargawr taq lawr, teu maqnar lar lawr, teu ja zaq teu ja tsawv ir nar lawr. Teu taef-a nae Varsin tsawv ir nar zaq-awq ni jawrsar dov lawr, nargawr-awq maqnar lar lawr. Nar ngaq nae yawqjawr yawq tanqdzer taef-a lawr. Ngar ir ma de.